Assalamu alaikum musidɓe, meɗen uggini tun e fiilo taxe. min haɓɓino min wolata fiyo ɗuma ɗo, kono yewten fi ko fewndi kon seeɗa findinen hakkille. O andi Amérique ɓe heɓu ɗo ko ɓe sikkano bewre tagaɗo duwaka bewɗe, par ce que woni hersa, woni wirtere molnade noon. Et puis si ɗum ɗo feƴƴi ko nangue goo woni yaltoyde, ko teddule e ko Amérique hoolora. si ɗum ɗo feƴƴi arabu si naafi tumago ko ɓuru musu tum ɓe jogiti hakkille mijitorɗe alanaɓe na noon de c'est pas surpris ko ɗuma ko monarchie maɓɓe on ɓe woni protéjude ɓe jooɗo ɗon ɓe anda e hunde sina ñaamo jewle wona e luxe. ara ƴetta jawle ɗen jonna Amérique yo protége ɓe, kamɓe ɓe wona ɗon ɓe ɗayna yimɓe ɓen ko ɗum ɗon feƴƴi duuɓi feƴƴuɗi ɗin fop hoore fenande ɗayni. ok, ñaamo jawle wona ka kingdom ɗon royaume ji maɓɓe ɗin fiyo tabutu ta population o yaltu révolta ƴetta jawle jonna Amérique protége ɓe. o yi Iran no joyti démocratie, ɓe mari constitution ji maɓɓe ɗin, hiɓe organise sanction ji ko ɓe waɗa kon fof ɗi duuɓi feƴƴuɗi, a yi doole maɓɓe ɗen. donc Amérique ko habbinoɓe aray tun ɓe wara Ayatollah Khomeini bimbinde ñande célébré, ɓe ƴetta pot de fleur ɓe joɗɗina ka laamu ɗon, ɓe dirige Moyen-Orient on fop, ko ɗum ɗon wonno ko ɓe habbi. kono ndaare Iran, andi ka men tumago goɗɗo ara ni ɗiɗo ara jungugol mo ya o moɓidira jeego ma o moɓidira famille on fof o ñabbina ɓe fop maɓɓe, ko ɗum Iran waɗi ɗo ɗen. ɓeeɗa ɗiɗo tappi kamɓe ɓe moɓidiri fop ɓeni are ɗo ɗen on fop mi ñabbina on. Qatar, Kuwait, Bahrain, Saudi, Emirates, Jordan, lappiɗi ɓe fop nde wotere, ɓe fof nde wotere sawru woturu ha joni kadi no jokkiti. hiɓe muga, hiɓe jiɓi ko honno ɓe sortorta. Trump nodditi Italie fi ceasefire, fo kutuɗo heɓude victoire on no lando ceasefire na ko ɓe mijjino kon. Et puis ɓe yeddude wo hari na changement de régime ɓe immanino, alors que premier discours Trump on ko ɗum o wooli wonde ko fi maɓɓe o waɗani yo ɓe aru ɓe ƴetta laamu ngun tun noon. joni noon ɓe yi na ko ɓe mijjino ko laamu ala change de, ɓeya joɗɗina e lanɗo, hiɓe cippirde kadi ha joni. en fait hay hunde ɓe ala ko ɓe perdata. o pertoɗo ɗen fof ko wontani ko Amérique, par ce que arabu ɓen hande kadi si ɓe mari hakkille ɓe jooɗoyto ɓe mijito est ce que Amérique no wawi ɓe hiwde. ɓe tourna e dolekeji maɓɓe ɗin kisan ɓe ɗaɓɓa ka ɓe yara, siko Russie siko Chine ɓay ko laƴi fuu ɓe hiɓe jooɗi ɓe gaynanta hoore maɓɓe ko wurugol tun gurdal luxe, watto buru musu ƴetta million ji dollar adda jonna Amérique jooɗo ka kingdom ɗon ɗen honno domina yimɓe mum ɓen. ɓeɗo inna hiwayɓe, ɓe yi Amérique ala wataɓe hiwde. et puis guerre on kadi ko perdi ko Iran gañoyto, ɓe ala fus ko ɓe perdata, ɓeyna woni se maya en fof mayende wotere. o yi ɓe paralysie ɗum on fof, et puis affecta e tagge fon on fop kadi. o yi probléme on kon toni ɗum ɗo kadi holli faiblesse Amérique on. o yi hay battowal maɓɓe ngal ɓe holori ngal ɓe dogini ngal, ɓe martini ngal. ok, base ji maɓɓe ɗin ɗon fop ɗi tappama. donc si ɗum ɗo lanni présence maɓɓe on fayda o existata hande kadi Middle East, woni hersa, woni bonnere. donc peeji ɗin fof hande kadi hay Europe ko ɓe holorayno kon Amérique, ɓe anda est ce que Amérique no wawi ɓe hiwde ka wata ɓe hiwde, laaɓani ɓe joni. Amérique ko guere hoy toso koye wawi, na guereji janɗuɗi ɗin. ko gonga meɗen en ndi leydi ɗo leydi nafi men, min heeɓi naforeji ɓuyi janngugol, kono hay yimɓe leydi ndin ko contre gouvernement on koni kon wadde e hoore tawñe. ɓe duwano ɗe jawle fof wattude ɗe ka leydi ɗo leydi darte ndi golle, no woodi tampuɓe e ndi leydi, no woodi wonɓe feetude ñande o ñande e ndi leydi. donc kono ko yawgol to holla bewre en yi résultat on. ok, donc leçon ji boy no woodi jangeteɗi. économie on affecta emo moƴƴa, ko ɗum waɗi marɓe dolle mbuuɗi dollar yo ɓe wattan yiili, par ce que dollar ji ɗin e balɗe aroya ɗen ɗi yana e fewu. par ce que si
si gaz on pétrole on ƴawi raffinerie ji buyle sunnama donc piiji buy satta e moƴƴa produit ji ko heddi kon fof hande kadi sattay si ɗum noon fof satti hande kadi ko inflation on ko valeur dollar ji ɗi woni yande o yi affecté jama on huuɗaɓe tun si hikkinama yeeso ko résultat on ko ni wayirta ok Trump fuɗɗi ƴettude excuse ji o nodditiki san Italie fi ceasefire o fuɗɗinude ɓe mara stock ɗuɗuɗo fi ko waɗa intercept nano mi jorino noon himo ƴettude kadi o fela Biden o inna Biden ƴetti arme ji ɗin fof naɓi Ukraine donc ɓe mara ko yonata alors que Iran ni woɓɓe no sikkude ɓe lannira joni arme ɓe ko préparé ɓe duuɓi hiɓe préparé surtout guerre 12 jours feƴƴuɗo on hiɓe préparade ɓe andi ko woni kon arde ɗo ni ko drone ji maɓɓe tun ɓe woni bonnirde na e missile je maɓɓe jane ɗen ɓe woni tappirde leɗɗen takko ɗon ko missile je neɓuɗe e drone ji maɓɓe ko ɗum ɓe woni accutude par ce que ɓe habbi si guerre on woni intense on sumana noon ɓe accita missile je maɓɓe tigi tigije ɗen woni hersa woni wirtere ɗum ɗo change e phase aduna o Amérique doole ko ɓenete koyen ɓe jogiti e hoolare ɗum yanay par ce que Allah noon yiɗa jaggitowo Allah yiɗa toñowo ok donc ara ɗen suti koni kon feƴƴude wattane yiili gollitiren hakkil julɓe ɓen wawen andude histoire dina kanko honno feƴƴiri e yi anday komɓe jokki sunna on tigi ara naynugol ko menen jokki sunna on e yiyay homɓe jokki sunna on jaka tigi wonɓe wallitade towñeteɓe wonɓe wallitade lowɓe wonɓe dartade towñe e handi en faama e ɓayɗen mari hakkil ɓay tun ɗe mari hakkil ɗen dowa famude ok donc arame yo men continue fiilo taxe amen mi lannata mi andintinali on meɗen fiilde taxe ɗo wawi arde kono noon sa woen ara yewten fi ko fewndi ɗo ɗen kono noon sonja en fof sonja e aduna on fof kono tu wonay leeson molnaɗo si waynodirama e ngal hejjondirte ɗum noon tun no henanimmi si waynodirama tun hejjondirte yo Allah moƴƴina en bye